Trí, dó, héan, náid, beudí rí brianann seo ag léamh. Ag leannacht a rai le léamh na Nuacht don 16 míúil 2016. Dí chéad í na tán agus tá damhmór ag caint faoi John McCain. An fearr a tháinig ar ais ón bhás. Bhí ó cad é an term atá bhain éachar. Chuair sé faoi scían. Bhí a braid ag máinliacht is tóchar sé. Fuair sé máinliacht inchinne mar gheall ar Mel Shad inchinne. Seans mór mai nach Meiriceá róide ach tháinig sé ar ais chun bhóta chaithfh son díospóireachta faoi aisgharm an 8 chóram sláinte in Acquaine. Tá eile le ráthagam. Tá Trump ag leannacht a réile chuid ansathe ar Jeff Sessions á liobbar go 60. Tá Jeff Sessions i rís le thugama ach ag leannacht a ré. McCain Clausan faoin díospóireacht seo i leog ach tháinig sé ais go Washington chun é díospóireacht. Ceanna ag an MTA chur len goráistí don trein faoi Halamh. Scannal in USC os Scoil California Haas díobh ofthail meolaí ar andúlach an drugaí ag Manistóibh. Muoin mian rís in Afghanistan ag mealla Trump clúpaí a choineáil sa tír sin. Agus a rai, tá dearmad dionta agam sé Scott Pruitt é síl cé hé an tara Gnóthaí Baile nó Gnóthaí insíre. An tósal Pruitt, má sé Pruitt é agus sílim gur bé ar a chamchúirt ó Pharc go Páirc ach le lindó bheithir chamchúirt tá Iordáin ar ais sna heifigí ag chur rialúcháin ar neamhní fud fad an chóras agus ar nó pleanatán an na páirceanna náisiúnta a thuirt don na chomhlachtaí móra. Tá na Gasóga, más ceadmhacht an terma éireannach Gasóga a úsáid do Scouts Meiriceá i dtríblóid. Tá siad ag súil le frithráda tar éis an óráid uafásach a thug Donald Trump ag an jamboree nó cibé anam a bhí ar sílim go a jamboree le déanaí. Tá na Gasóga i ggéirí iad féin a dhealú ón méid a dúirt an tuachtarán na óráid a rá ionsaithe polítíochta tríthí go hillis go hiomlán. Chuir sé áthas ar na Gasóga ach ar nó ní liomtabach buacha dioga a bhfuil fear mór ag teastal buthe fear láidir teastal buthe. Guatemala, céird a bhfuil mór thuair ar an Guatemala faoi láthir. Cafaí. Idir a dálín tá méid na módíní cafaí sa tír sin
ag fás agus do réir sin tá gaol na tíre sin le cafaí ag gahrú. Tá siad ag rá tócha nóir cheart bhean or an táirige seo mar alhara níos mó ach mar achain. Tá caint faoin ionsaí sa Iordáin a tháirle tamaileoin inar mharaí saidúr Iordánach trúr saidúrí Meiriceánach ag bachan bóthir. Tá na saidúrí Meiriceánach ag tuairt le fios gom ionsaí déan Gnóthaí ach tá na húdaráisin sin ag maíomh gom míhuiscint agus timpist é. Níl me iomlán cinnte níos mó céir do tharla sa chás seo ach bhí bean rá dúlagar is cosúil a stop a car na línte trénach an Metro North in Nuacht agus a mharaí riint dá réir. Sílim go bhfuair sí féin bás agus sin é an fá nach bhfuil na húdaráis cinnte céir de bhí riint sin eice. Tá na húdaráis mearathe faoin híntin go fóil. Tá'r giúlacht deirtear go bhfuil fás lag I dár giúlacht ceann de na fáhannaí go dárlaíonn fás máil agus túras de líseo. Déir na héirisisiúirí agus na sainneolaithe go nóan seo go dárlaíonn sé a bhallairt slí. Sin na contrailte. Tá 5 le Bitcoin agus margheall frustrachas le muile na chras gníomhathe an tá faction chláirithiúirí ag tosú airg iadra nua Bitcoin Cash Baile Europe níor cheann mise Bitcoin go fúil. Gitarnaí, tatúnaí agus golf. Tá fearr in caicís I gceannas an chomórta seoscailt golf sa Canada ach ba róidí é do rock grúpaí trá a bhfuil Harley Davidson ag go fúil. Bia, well, bí an léirmheasannaí bhíalanna Nuacht go minic agus tá túris gan seo a café Atla in Nuacht. Áit a bhfuil an chef mórchail Enrique Olvera ag Margó bia Mexico. Tá leabhar fáil faoi bia agus rithim an tíl I Berigord na Fraince. Ní hé. Sé cantar Berigord agus a bhí agus a rithim síl a sprág an scríbhneoir Martin Walker. Well, tá coiste I Canada ag plé bhrontanas 2007 ó Grianghrafannaí de chuid Annie Leibovitz
the Museum Nova Scotia. Níl cínte an brontanas nó dábhachtan I gceart nó an seachaint chamacha, so tá siad fós á dhíospóireacht. Tá Svetlana Alexievich réir go a chóirt don am rá a chruid son an Aontais Shóivéidí I ri an daracha go damhanda. Agus sin gach rud an láineamh sílim, céir de dhéanachan ach níonraí a osú dia níos na sléite, céir de le tála rá go mú sé. Tá feici agam ar chóirí bóthar fosú cáir. Sna an hanúil ach aibríonn sé. So sinna méid sin ní focail agus na scéalta agus gachaile chóir a bhecha testáil ó andóileach nuaachta don lá inniuh. So leis sin, críocht nói mé an bar nuaachta seo agus tásúla go mbeidh muid a caintlí chéile a rís sa bhhaid bailí ar a gléir.